سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا على سرية. Делан Элчано вахийтара цхьа стаг цхьана тобанна тӀе. وكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد. И къонах вара шайн ламазаш тӀехь Къуръан дуьйшуш, юкъа и ламаз чекхдоккхуш, «قل هو الله أحد» бохуш сурат дийшарца. فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله. Оцу наха тӀаккха шаьш юхадаьхкича Делан Элчанга дийцира иза, хьенехо иштта ламаз дайтара шайга бохуш. فقال صلى الله عليه وسلم: سلوه لأي شيء يصنع ذلك. Аша хатта цуьнга, хӀунда до цо и хӀума. فسألوه فقال. Цара цуьнга хатта хаьттара тӀаккха, цо элира: لأنها صفة الرحمن. И долун дера къинхетаме волчун сифат. فأنا أحب أن أقرأها. Ткъа со ву и сифат дийшар дукха деза шена. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан Элчано элира тӀаккха: أخبروه أن الله يحبه. Аша дӀахаийта цуьнга, аша дӀаала цуьнга, бакъала АллахӀна дукха ма веза иза.